Nikoli sam samo cura izminio. Idem 2-3 večeri jednoj dok je ne oblažem i ne ljubim onda drugoj, trećoj. Evo vam kaje, zokine, dženke, mesaljeve, željanice filakove, očete žena, evo birtašica Julka, obadvi Ćurićeve, Labrdanove i druge. A vi? Vi ste se kroz cijelu svoju mladost držali samo jedne kopijan plota. Vi ste se curama samo ulagivali, vi ste ih mitili, mazili se s njima. A ja sam ih tuko. Tuko sam ih sa kački u larom štadovatim. One su bile vaše dok su htjele, dok im se svidjelo. A moje su bile jer su strepile predamnom, jer su se bojale, jer su morale. Ja joj za svaki poljubac dam šakom u rebra i još mora kazati da je slatko. A šta da vam pričam? Zato se pridamnom ne uvijajte, ne ulagujte. S neba pa u rebra i najgruđom riječi, ja ću vas u ruku poljubiti. Slatke i šećerne ljude ne trpim. Ajde, štrepi curo, kad vidiš bećara, crkaj ženo, bolje da te nema. Jaj!